Kitea e mātou tētahi wāhi ngāwhā, i reira tētahi wāhi pōharu e korohū ana. Nā, i tēnei rā ka hanga tātou i ētahi takakau kōpaki pōharu. Anei ngā rauemi. He oneone, he rākau, he pune whakaranu tawhito, he wai, he ipu tawhito, he whakarākeitanga nō te taiao, he anga, ā, he putiputi me ētahi rau. Mā te pune rākau, kokongia tētahi rua ki te māra. Nā, rau atu te wai, ā, kōroritia mā te pune tawhito. Hoatu he oneone kia kukū ai, heoi, ka taea hoki e koe te tāpiri atu he wai, kia kaua e tino maroke. Purua tō ranunga ki ngā oko tawhito. Ināianei, whakarākaingia ngā takakau kōpaki ki ngā mea nō te taiao. He rau, he anga, me ngā putiputi. Whakaatu mai āu waihanga auaha e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.